ХӀара мелха каш ду. ХӀокхуьнан дерриг кеп, и до мержаца эча-аьхкехь, цигахь долу кешнаш санна ю. И до мелха йистехь, ма йистехь деш кхечу кепара дина ду уьш. ТӀаккха оцу эча-аьхкехь, мержехь кхо агӀо динарш цхьа кеп йолуш ду. Иштта дутт лекха а долуш, геннара хьеша бӀов ю а моьттур долуш. ХӀара мел а дика дисина каш ду кхузахь. Иштта чохь Ӏохкуш даьӀахкаш ю адамийн. И до углехь ча а иллина хьан гарехь. Шийна меттиг ца яйна йижина. Иштта сайна тӀулгаш долуш доьхкина. Пенийн чӀагӀалло хилийта, чӀагӀо хилийта дина хилла кхара. Кор ду, тхов, ступенчата, пирамидальна олуш болу, бӀаьнаш тӀехь ма бара, тхов бу. Иштта сайна тӀулгаш ду. ХӀара иштта и дакъа чу доккхуш хилла меттиг ю-кх, лаз эр вай кхунах, неӀ эр вай кхунах. Иштта хӀума ду кхузахь. Талла а таллаза йолуш, талла ма-еззара, нохчийн къоман историн кийсакаш ю кхуьрш.